السلام عليكم إخواني أخواتي، مرحبا بكم في قناة لا بورس ماروكان. أتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا دوزتوا عواش مبروك إن شاء الله. دونك اليوم on va recommencer إن شاء الله هاد لا سيري ديال l'analyse ديال المازي ديال الموروكان أول شيرز موروكو كازابلانكا. درنا الفيديو الأولى هذه تقريبا جوج ديال الأسابيع، واليوم إن شاء الله نديرو الفيديو الثانية ونكملوا على هاد باش نكملوا على هاد لا سيري هادي. دونك مهم اننا نعرفوا فين غادي المارشي جلوبالمون باش يمكن لينا ان شاء الله كوم انفستيسور ولا تريدر انديفيدوال نعرفوا اس لو بون تايمين لينا بور لي ديسيزيون ديالنا، واش ديال لاشا واش ديال لا فونت، واش ندخلوا واش نخرجوا من المارشي، واش on peut attendre encore plus. دونك لا فيزيون ديال المارشي اون جينيرال مهمة بزاف l'investisseur, surtout pour les court-termistes. C'est très important de voir où est-ce qu'on est في المارشي généralement باش ناخدو لي ديسيزيون. دونك اليوم ان شاء الله غادي نكملوا على اش كنا قلنا لا سيمين اللي فاتت. نشوفوا في الويكلي ديلي، مي اون فا الي انكور بلوس في الانتراداي يعني 60 مينوت، ونشوفوا ان شاء الله واش المارشي فين غادي الاتجاه ديالو دابخي لي غرافيك. اوكي، دونك في الويكلي الا رجعنا شفنا الويكلي فاحنا ما كنشوفوش واحد ديفيرونس كبيره بارابور اشنو شفنا في الاسبوع هذه اسبوعين. دونك كنشوفوا بانه حنا كنا قبل كنا هضرنا على هذا لو نيفو هذا ديال 12578، وقلنا خصنا نفوتو نوفو مهم اللي عندنا كاين هنايا ديال 12655 اللي ما عمرنا ما فتناه، وصلنا ليه تقريبا هنايا 640 ورجعنا عمرنا ما توشينا هذا النيفو هذا لو بلو هو اللي كان في شهر واحد 2020. اوكي، قربنا حداه مي لو بري اون ايزيت ماتنو الو فرانشير. دونك كاين هو هاد لو نيفو هذا، وكاين اوسي دوت نيفو اللي قلنا اللي هما مهم من هذا لو نيفو ديال 12750، لو نيفو اللي كاين عندنا هنا 12950. دونك باش نوصلوا 13000 لو نيفو 13000 اللي قلنا يسي ديال هاد لا لين ديال هاد لو كانال هذا نيفو ديال 13000. قلنا كاينين بليزيور نيفو مهمين افرانشير. سي اون اريف ا لي فرانشير خاص يكون شي حاجه مهمه في المارشي، ان انسيتاتيف كبير لي زانفستيسور بور بوسي لي بري اون هو، خصوصا اننا حنا دابا فتنا ابري فتنا يعني ديجا النيفو ديال المارشي اللي هو كان قبل من الكوفيد. دونك on commence à penser qu'on revient à la normale, mais il faut qu'il y ait quelque chose économiquement، soit les résultats ديال الشركات يكونوا اكسبسيونيل وداكشي، ولا شي انونس دي انونس فينانسيير ديال الجوفرنمون لي انسيتاتيف باش يمكن المارشي يمشي لفوق. اوكي، دونك بور لو مومون في الويكلي اوني توجور في لا ميم سيتوياسيون. قبل قلنا الا فتنا هاد لي نيفو هذا حنا غنمشيو ل 13000، ميم 13400 و 13390 لو بلو هو اللي هو كاين عندنا هنايا اللي كنا درناه في شهر 2011، وصلنا ليه عاوتاني في 2018. هذا هو النيفو مهم بزاف 13390. دونك حنا دابا في واحد النيفو تقريبا دان ديسيزيون بوكو دان ديسيزيون اون اتونت، دونك كنتسناو. اوكي، غادي نشوفو سيرتو في الديلي بانه بليزيور جور ولا حتى ميم في ديال 60 مينوت غادي نشوفو هذاك ليزيتاسيون ديال المارشي ا فرانشير ان با بلو هو. اوكي، الي بلو هو. دونك تنشوفو هنا. دونك الا فتنا هاد لي نيفو هادوك قلنا عندنا هاد لو نيفو لو بلي بروش 13335 ولا 13390. دونك هادو لي نيفو مهم. باغ كونطخ الا جينا وكان عندنا ان روتراسمون بول باك كومون دي ان بون انجلي حتى لهاد النيفو هذا وهرسنا هاد النيفو. هاد النيفو هذا مهم، جو لي تراسي من هنا عندنا من 2017. on voit qu'on a niveau كان عندنا نيفو مهم بزاف للمارشي، كان الى رياجي بوكو هاد لو نيفو هذا
peut les même les compter. Il y en a 3-4 fois, une fois là, une fois ici, deux fois ici, une fois ici et une fois ici. Donc, c'est un niveau très très important. Il y a 12143. Donc, il a un retracement sur 12143. هاد les niveaux هادو ماشي exactement le même prix. فاحنا خصنا نسورفيو comme il faut le marché voir s'il y a une cassure ديال هاد النيفو فاحنا سيغمون غادي نمشيو لهاد النيفو اللي كاين عندنا هنايا هذا ديال 11634. On casse 12143 selon la projection Fibonacci فغتعطينا هاد النيفو هذا اللي كيكوانسيدي مع نيفو تاني ديال البري اللي كان فيه مهم البري كان فيه واحد الرياكسيون دون لو باسي كي كنشوفو هنايا ليزيتاسيون ici plusieurs fois. Donc هذا c'est pour le moment improbable qu'on revient mais ça peut arriver. كنا قبل la semaine passée peut-être on va rester في هاد les niveaux هذا en attente. C'est disons c'est juste une temporisation de marché pour le moment. À long terme, on peut même regarder que à long terme, on est dans un canal très très long terme هذا. Un des objectifs ديالو هو هاد لو بلي هو ici. La ligne médiane ديالو هي 15143. Puis c'est très très probable d'ici ici sur le weekly peut-être dans 1 an et demi 2 ans أننا نوصلوا لهذا النيفو هذا وهذا هو إلا درنا غير كوم سا هو هذا النيفو هذا اللي هنا ديال لو mettre tracé en rouge باش يبان لينا مزيان. Donc l'objectif عندنا comment dire à moyen terme ولا ديال مدينا له عام ونص عامين اننا نوصلوا لهاد 15000 اوكي si tout va bien on veut aller jusqu'ici. Par contre on peut retourner لهاد les niveaux plus bas ici كيما قلت قبيله si on casse هادو فاننا عندنا la potentiel اننا نهودو beaucoup plus vers le bas ici ديال هاد les niveaux ديال يعني ici dans ces niveaux là هاد 11643 هاد النيفو هذا. Donc soit on monte en haut soit on casse هاد 12143 كتعطينا le potentiel اننا نعودو لهاد النيفو هذا ديال تحت. Okay. Donc c'est un petit peu beaucoup de choses dans le graphique mais je vais les sauvegarder هادو في الويكلي غادي نحيدو الويكلي وغادي نمشيو نشوفو في الديلي un peu plus. Donc نحيدو هاد هنا كاين plusieurs canaux. هاد الكانال الاول هذا هنا كان عندنا قبل يعني قبل من لي زاني 2014 حتى ل 2016 يقولوا لنا ملي خرجنا منه هنايا ورجعنا ليه في وقت الكوفيد حنا رجعنا لدابا في الكانال الكولوناج ديالو غنحيدو هذا اون بلي بوزوان روموف هذا. عندنا ثاني هنايا هاد لو كانال هذا هاد لو كانال الثاني هذا اللي هنا كنا فيه اكتيف وخرجنا منه دابا غادي نحيدوه حتى هو اون بلي بوزون. دونك اون دو كانال اللي هما اكتيف مهمين يمكن لينا نكملوا فيهم. une seconde. Donc deux canaux comme j'ai dit اللي هما actifs اللي غادي نكملوا فيهم. هاد لو كانال هذا كي مونت ici في هاد لو كانال هذا الثاني هذا هنا اللي هو بقى عندنا لا لين ميديان ديالو غادي نزومي عليها هنايا. اوكي لا لين ميديان ديالو هي هذه هنا وقفنا عليها فتناها رجعنا قربنا ليها وحنا غاديين للفوق. اوكي دونك ان لي زوبجيكتيف اللي عندنا اللي كاينين برومييرمون هو عندنا هاد لو بلو هو ديال هاد الكانال اللي مهود ودوزيامون هو لا لين ميديان برومييرمون جو ميكسيز هو لا لين ميديان ديال هاد الكانال اللي غادي
ici, qui correspond à 1,61,8%, c'est 12 697. Okay. Et le niveau là اللي قريب لنا هو هاد لو با ديال هاد القناه هادي اللي كيجي من هاد 11900 11800. Mais on ne veut pas regarder un peu le daily parce qu'on ne veut pas acheter, on veut juste temporiser. Donc on a le weekly, on a les possibilités. غادي نشوفوا دابا في الديلي si y a-t-il d'autres opportunités. Je ne vais pas dire opportunités, mais les possibilités on a le marché هو plus que ce qu'on a maintenant, qu'on a dit tantôt, ou la غادي يزيد لقدام. Donc on va zoomer un peu plus. Ok. Hop là. On va zoomer jouer comme ça. Ok. Donc حنا هودنا كنا شفنا قبيله كنا قلنا بانه le marché ça fait quelques jours il y a beaucoup d'hésitation. On voit ici qu'on n'arrive pas à franchir avec la ligne هذيك اللي قلنا هنايا ديال 12000 quelque chose هذا le haut le plus haut اللي كاين عندنا هنا. Donc 12655 on n'arrive pas à la franchir ما وصلناش ليها. يعني كنحاولوا ما امكن هاد لو بلو ici حنا ما وصلناش ليه غنحاولوا نوصلوا ليه وقربنا حدا بليزيور فوا هو وهاد لو نيفو سي ان نيفو دو فيبوناتشي اوسي ديكستونسيون فيبوناتشي 0.38% و ميم طون يكوانسيد مع هاد لا لين ميديان ديال الكانال هذا اللي عندنا هنا. اوكي هاد لو كانال كي مونت le plus haut ici. Donc, mais on n'arrive pas à faire ça. Donc, il va la semaine passée, bien, le niveau là, on a un range aussi probable. Par contre, il y a toujours possibilité, si on casse les niveaux à on a des niveaux plus bas, ou هذوك هضرت عليهم في الويكلي. غادي نشوفهم من بعد في الديلي aussi. Je m'excuse, في 60 minutes. Donc, on est chanceux, on peut faire une analyse très très court-termiste de l'Almazi parce que nous faisons le marché plus. 60 minutes, on a quand même des bougies les homas significatives quand on chauffe. vers les. Donc, fait 60 minutes, qui est le canal, je comme ça, libdina من شهر جوج 2021. Le plus bas ديالو الثاني هو هذا. لو بوان الثاني هو 25 شهر جوج وهذا لو بوان الثالث هو هاد 15 شهر 6. دونك ملي تراسينا هاد الكانال هذا لو بلو با ديالو هنايا ديال البري الى توشي لو كانال نو ولكن حتى لا لين ميديان حنا تنشوفوها الى ايتي افيكاس بليزيور فوا. دونك حنا شفنا ملي تراسينا وقفنا هنايا وهنا ديرنييرمون هذيك لا لين ميديان الى جوي سون رول. حنا غادي نشوفوها مزيان ولا زومي ولا voir. Donc, le canal il est pertinent. Donc, la ligne médiane il y a dit ici, ici, ici. Okay. En plus, 60 minutes, on commence. Où sont la ligne médiane? On va dire le retracement le bas du canal qui nous amène vers 12 360, 12 380. Les niveaux à en même temps, court très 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 court terme, on a commencé à tracer la tendance baissière avec les plus hauts, plus bas et le plus bas, les creux plus bas, ok? Les sommets plus bas et des creux plus bas, ok? Ça nous donne à très court terme tendance baissière. اللي ما شفناهاش depuis شهر 7 26 شهر 7 2021. يعني دابا c'est très par contre donc ça nous montre qu'il y a un changement de sentiment dans le marché. On s'en va probablement vers le bas, un pullback, un retracement qui va nous amener probablement vers le bas ديال هذا القناه هذا اللي هو هنا هذا le niveau ديال 12380 12390 هنايا. ok. En même temps il a شدينا هاد
la jambe haussière اللي كانت عندنا هنايا ودرنا ليها لو retracement les niveaux Fibonacci ديالها. On a plusieurs niveaux. حنا غادي نشوفوهم كاينين نديرو لهم غير لي كولار باش يبانو لينا. هادوك les niveaux تنهضرو عليهم. دونك الا خدينا من لو بوين A لو بوين B on a fait les niveaux Fibonacci. عندنا ثلاثه لي نيفو اللي مهمين خصنا نشوفهم دابا. تراسيت لو نيفو 23% هو هذا لو نيفو هذا. Le niveau 50% et le niveau 61,8%. Première des choses, une tendance il est forte. Le pullback rassemble à 23% généralement. Ok. Le niveau le prix à 23%. Parce que la tendance elle est très forte. Donc le pullback est faible, mais on peut le voir ici. On va le faire ici. Donc, هنا وصلنا الماكسيموم. هنا وصلنا ل 0,23% وعاود رجعنا. C'est une tendance forte. Ok. Si le prix il casse le 0,23%, il continue. Généralement, on va chercher les 50% qui est ici. Okay. Et la tendance s'affaiblit. كتنضعف القوة ديالها وتيمكن لينا نعاودو plus bas حتى لهاديك 50% et 61,8%. Donc on va viser le niveau là, il a cassé le 23,6%, même 12 507. Le niveau اللي شفنا هنايا la bougie طويلة ديالنا ديال le 13,08. Donc il a cassé le plus bas ici. فاحنا on s'en va le niveau ديال 50%. Il est confirmé par plusieurs choses. D'abord, on va le faire comme une zone. Le niveau là. On va changer la couleur dialogue. Okay. Donc, le niveau là, il est confirmé par plusieurs choses. Le niveau des résistances support, la bougie, le niveau colombe, par le 50% de Fibonacci, par la ligne du canal Diana qui est ici. Okay. Donc, à court terme, le MASI, ça se peut. C'est probable, comme je dis, c'est pas sûr. Et probablement, il s'en va comme ça. Avant de rebondir encore dans... Donc, on peut envisager des affaires comme ça, ok? Probablement. Mais tout ça, avant de rebondir et aller chercher plus haut ici dans l'extension Fibonacci, la Drna, il va nous donner... Il va nous donner les niveaux à dos. On le voit ici, quelque part ici, diel. Okay. 13 200, 13 000. Les quand chercher au temps le niveau. Ok. Donc, c'est probable qu'on fasse comme ça. Je vais la tracer probablement avec le plus de la courbe. On fait comme ça. Alors, c'est pas ça qu'on veut. Je voulais pour les lines. Pour les lines, il est en rouge. Donc c'est probablement qu'on fasse comme ça. Comme on va probablement, on fait une autre extension. On va enlever les extensions Fibonacci, les canaux de nana. Puis on va faire une autre extension comme ça. Donc on a le 78%, mal le 1,61,8% de شفنا قبيلة, mal le haut ici. Donc théoriquement, on a des niveaux qu'on peut envisager comme ça. Okay. Donc, je ne vais pas dire que je suis persuadé, mais ça se peut, c'est probable. Donc, beaucoup de probabilités. L'analyse technique, c'est ça qui nous permet, c'est de déterminer des probabilités. Donc, on pense à court terme,
avoir un retracement à 12 100, 12 400 à peu près, 12 380 avant de rebondir un peu. Ok. Et les niveaux, les radins surveillés, les niveaux, la zone, je vais tracer avec une zone de. Ok. Le niveau du prix, on va dire rouge. Donc, le prix, là, وصل لهاد أو le niveau du الماضي وصل لهذا النيفو هذا, ça nous donne probablement des points d'entrée sur plusieurs actions اللي غيكونوا, surtout les actions اللي هما قيادية كما تنقولوا, les leaders في المارché, pour aller chercher plus haut. Donc, ça nous donne des opportunités d'aller plus haut. Donc, c'est ça un petit peu le verdict pour le Mazi. Moi, je m'attends à un retracement, un pullback, et un rebond après si on arrive à atteindre certains niveaux. Ok. Sinon, ça va rester dans le même niveau d'attente. En attendant, je ne pense pas que le pullback va être très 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 grand. La seule chose négative économiquement اللي كاينه دابا هو هادشي ديال لي confinements, le Covid. Inch'Allah, je pense que le peuple marocain va se ressaisir un petit peu et on va passer à autre chose que le Covid dans pas longtemps. Donc, merci beaucoup pour votre suivi, votre, disons, confiance, Inch'Allah. Avec ces analyses, on va suivre de près le Mazi. Ça nous donne un petit peu de, disons, de heads up à المستقبل. Ok? Prenez soin de vous. Bon trade, Inch'Allah. Bonne chance et merci pour votre confiance encore. Salam alaikum.